Dengeran no. Oh turun ke bawah tuh. Ngambil ini ya nih. Lagi ngorok habis boten. Pules banget berarti itu. Enggak saut-sautan gitu. Ya, makanya. Yang biasanya di horor. Ini gara-gara habis jatuh mesinnya agak-agak ini soak dikit. Agak orang kan. Speakernya agak dol kayaknya jadi bunyi. Kelasnya dibikin tuh udah berdiri. Gua pikir mah gua yang ngorok, malah gua kagak tidur. Kagak tidur. Nah, orang dengerin di situ doang. Saut-sautan tuh kodoknya tuh. Gelap. Terus gitu si Tony pakai bangun muter-muter Ini, gini. Ngapain lagi nih bocah nih? Gua bilang nanti dari nih gua buka. Ini ya.